uko Eyemo bwesimiti ya bamburi nguvu cement bamburi fundisa kiromo buko Eyemo bwesimiti ya nguvu kugura ni gukwiranirwa cishilingi 10 seti tile adhesive uiranirwa cishilingi 10 fundi uiranirwa cishilingi 5 nabo yesimiti ya tembo uiranirwa cishilingi 5 buno kugurime buke menge buno kwiranirwa cibeza cinyenge ryoka asiduka ya Uhuru Superstores Limited asamange bakire simi asinamba enoti Eyemo marakane isano nemo Eyemo isano enoti marakabire Gusii obatarira samagacho a Uhuru Complex angena Safaricom imeyumu chukisi Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. Karibu nyumbani. Ensa ya bono nigiganetie obumanyi bwigoro bwamangana technology aigano edu computers egosoera email aba nigo bakonia na kuruo bokoreri bwichi computer ashenchirengia etanitie ya butambe mbabwate chi computer bakoneria chisukuru chi college chi abisi nonya nayo monyene aigase obokoreri kubeka tore CCTV twakora networking nabo igongo kubeka tore software na kulipea pia chi computer nabo igongo supply tore chi computer na chi laptop na byonsi biribire under IT Pochichi institution mbalimbali. Enyorere chi laptops, chi computer, chi mouse, chi keyboards, gamepads, toners, chi printer, laptop chargers, CCTV, chi camera, nebinde vinge. Tarigo ryoka, nkuru wa bare bokorori bwa CCTV installation, networking, wifi installation. Boigon korosia bare chi computer, ekero chia sarekire, na software installation nebinde binge nigo bare ashenyumba eyo yakarukirwe Uhuru Plaza ekurukwa bono Aliza Plaza room nambe Eyemo na isano na ibire imeyomo chiobosongo wosoba kiresimi asenamba enoti isano na ibire enoti Eyemo isano isato isano na isato isano nemo inye ibere Gusii enoti isano na ibire enoti ibire isano nemo Eyemo enoti isano na isato kianda inye. Edu Computers, quality products and services at an affordable price. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyenge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Ensa ya Kenya ritko lya rero nigo yabake guchengera umuyega umadaraka day we meronko 5 nomo awase chinsemo au gusumuyego yobago korekana chinsemo au awase chi county ekerobo no muyego monene obago korekana asegeti kya mo stadium imeye county ya Meru oyobago kora wano murai wense Dr. William Samoei Ruto ekerobo no oba umuyego yo mutanga ni umadaraka day oyabaga kora chinga kya bete kago service buna umurai wense
ya Kenya ekeragenderete kuriera bakenya chira chugikirania magendero ye chingenjo au chinga kibono arobisi kubwaterana na baraibande umwanchi muri wano nigo yaragire nsemo yabona magoroba ekerongo igenda bunaritkoria uri abere ritoero kigimana nene kwabere gokwego kiaso kubwatemero berionsi ya Ndizi TV na bwo obwansu bwo Gusii ne chinga kibono ngo kwarigania SMS ya mayango manyibuna nara yaya kubwaterana n'abasaki baito to kwariganira asenchera ere yobwikiranu korene ritangana kigima tikaturanyore gatiari ngo ariganerete asenchera yobwenge kisha ya kwamba na arwete asimulisha ya sae ningikirani Omugavana we county ya Nyamira Nyaribo gotebana chwekirania chira chionsi ariere taba 90 bunensemo yetsemi obochenu amache gatie chinde ro ubiri ariko boli chikura totebetiga epare ine rago chakira nyiki nyacheki wono korutwa mwete chikura tanya kororekana tanya koirana abamenyi bebunge yabo basi korere parembe ya igare nyacheki asiba ko mochumo chumbo bo Innocent Obiri hoyo bagoteba bwerusananire kurwaso muroberio yo Kisii tutashikamana, tutafanya kazi pamoja ili tutimize malengo yetu ya kubadilisha uchumi wa Kenya na kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata nafasi ya kujiendeleza katika taifa letu la Kenya. Ndobwaterane bunabarayi eryo gotoria uchumi yense nenkwana yayo muraiwense Dr. William Samoei Ruto chinga kyara umuyego madaraka imeye kaunti ya Embu. Omwanchi omulireri ayamnaenda manke ngo kwariganire nkumanya senchera ere yobwikirano ekarango kwenyera buna sensemere ya Facebook nigo ragendere gotonyora wetera Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News aso mutandao Twitter na bogo twitwetera @Ndizi TV News ire togendere gosanga na boigo kwemanyia amanke ire tariane Everline Osero sanga nenche goika omwerio okwariganto ya chake aso bwikirano kurwase county ya Kisii awase abana boda kurwase wodi ya Muticho ebunge ya South Mogrango baganiriye ogosirwa hero goikirania obokoreri bwabo ukwana chinga kyecho boigo nigo bamuganiriye omochumbo bo Silvana Susoro akoriye birogo binde binene ase serikali na korwali baga asabara ibande koira libaga ryo bochumbe asebunge ya South Mogrango amanke nigo twariganire n'umurikyo ito Frida Kerubo. Abana boda kurwase wodi ya Muticho nigo bariganirie kerengerero kia Robert Mairura asoko bo mubunge o South Mogrango mwaka w'ikirubere 2022 ukwana omunyakirogo asechi stage chance emerongebere Eyemo imeye wodi eyo nigo bagania ogosirwa asensemo yesako iliyo kwegendereria boigo nigo bagania kwegwa chihema gose kwagacherwa asibako igama iliyo kweneki obokoreri obuya ase sekte Oto support elinde sake itonyore certificate na amaganiande arabe ayaganira sengencho yesako. Number 2 a priority entangani nagani kogosorora ekiagara bomurabane komera natole na barabwo asechinsemo au na koigwa igotubwati stage emerongebere na Eyemo lakini kishedi ntorarosi echituranyare ko batoko igama nagani kogosorora sengencho no boshedi obutokorosi boroboke sengencho boroboke nagani kogosorora ngakwarenge gwanche the first priority kwarenge gwancho musikama irura ongorema nene igera nyare ko bugori abantu 100 elinde nebirogo byaye tonyare ko batoko yetwara asengencho yoko umbera na aseme kutano tinga kyecho boigo nigo bagokera abarai imeye bunge yo asibagani gwa kamabuta omobunge Silvana Susoro eliokoligia ebirogo binde ase serikali na komwali baga Mairura eliokomesia South Mogrango ntusigeta baraibaro gochakero mu MCA mubungo itobo orebono o South Mogrango na endo ore chief wipo aigasense ya Kenya igotwarenge gosaba muna banyakero gokiagara bono beiro chi round ibere bono muna bana boda gotwango gosaba musike Silvana Susoro tugwa kamaguta ngabono toisaini bobunge igogana iriko borie kero gokigoro biroge bye igoro bye county mbiro no bimanyete mbiro no nyambono na boisaine ko bodi no bogabana
Asensemo ya basubati nigo bagania koroserigwa chipara na boigo chidaraja eliogotanga emebasokano ye chipara ara bachandikire chipare chisaregete bipare bye bikebike gakia soko nyaro toroseri ekiagera sinara macha koba nonyo mungino gendo tumbumbu mugima asengenje none oyo kogende na bakobo mokongu lakini onyore chibochagate chikaera obonjeranjera mburuta toto konyo totareka 2027 yo murayo ito toto konyo bonjero obwo boparo obwo ase modicho ward onyara koba gotoroseria ndobwata barayi baitora connect na barabo goteya so paro bubore orato tiche tuchire ne chitara cha bantu batwa kwambakira bagende sukuru banyora nga batonyire ime ase ngenjo cyare bire chipare bibe ne chitara cha chimbe boigo eliogotanga amaroire nigo bagania Robert kubaroseria ebitacho eliokogendereria komesia obogirango ebitacha bangina twarerire etokonywa amacha machafu akuruchi para chamba chikolire megomba cyatirimbaga ne chichafu cyamba cyikasege tacho akitokonyo botacho bokoboke akiotorosete tareka 2027 ntuno otore maega asore ngo kwatore chikura nane tutagete omurayo ito anyoro bwe mupi ekiagero omurayo ito soro ronto mosigete nane tutatasuke kero gagana nonyo abo president agenda beno ne governor abo tigere kero go kyo kolegas abana boda boda nigo babolio goika abarai ange elioko egendereria amatuko abosio nabo igo goikerania amaganio abo timu ya iteye teriko ba well represented ya saba kambi bande enche nataka bono muno mugambi tubwatete koboko oimokia abantu baita base timu ya Eyemo gotara komo bega kwa bega baba sore egere ni ntuturamanye chinjera togweta no bokongu togwetera mwalimu takunyara goto represent ntubu na boda boda munyagitari takunyara mungina bwechiro takunyara Wana nigo abana boda boda abo baenekiri komwa amagoro Robert asoko bwatirana na gokora amonchirelio ime yebunge yu tomo amagoro una intu abana boda boda ku stage ito ye ward ya moticho boigo amana members bonse Frida Kerubo, Ndizi TV. Mbia mono murikeito Frida Kerubo asorobo tiororo ikranu korase bunge ya South Mugrango tukutana nayo nigo abamenyi bebunge ya bobasi anina bali bagutumike para ya igare nyacheki babere bawe sokya na kwemurunganiria ubutayitka we pare yo erembekegima korengana barabo nigo bamumochirie omochumbo bo Innocent Obiri askere bagateba bunane robwente kubaroserie pare yo korende bono nigabere ga kwerusanania na tabuna pare yo nigebwente korosi wano mo MCA na bono nigo batebire nigo bagochokoro korobekana goika ekerero kiabo kiaberege kwigwekana kero ubiri ariko buri kikura totebetiga epare ine rago chakira nyiki nyacheki wono korutwa mwete kikura tanya kororekana tanya koirana omenye gotebanga epare no yo mwemusie yetari yaye yene yo biri yarenge wono chire ngakopi tanya kororekana nyoro no gocha tebinga mbia mona sikikura mwangete tanya kororekana pi wana bamura baitu babegeta maguta para batigire kurigiria abantu mutoriro basoire kuminyaka para nga baroseri gwe para embure gotwa ndori korunyomba amatoke tari gosoka nga kitora aragire gwetanie para aratura mutebinga tobagire kibesa kero muntu momo achi gutonda nato yaya agwana iga ubiri musonde watatebye pare ne MCA ingi gwakanye korore iranye MCA kabere yotoroje ndumuna basanza ndubwati muntu torabeke nyaye no muntu ngatu abeka tugatiga masige tugatiga bogetaulio yotegete togende toligere bwana sasa tunangoja tunaanza kuambiwa ate parapara hii hakuna kwa mavu na hii parapara ilianzia mwaka 1963 Iyo plani ilikuwa 1963 mpaka sasa. Obura alikuwa, Manoti alikuwa, Obiri alikuwa, ilichukuliwa wapi? After the extensive consultations among all the residents of the Igare Nyacheki Road, we have resolved that number one, all monthly demonstrations until Honorable Obiri comes to the ground to meet the affected residents.
Togotigana nayo nigo abakenya ritkoria rero baba wesoke na gucengera umuyega Madaraka Day oyo gucengerwa kere tariki Eyemo y'omutienyi ogatano na limo kera omwaka ase county ya Kisii nigo umuyega munene okorekana ase geti kya Gusii Stadium oyo bokorawa n'umugabana we county ya Kisii Paul Simbarati okwana chinga kiecho ratinga bakagokwanera amagendere serikali yagenderete gukora anene ase chiwodi au imiye county ya Kisii ayote na nachikogenderia na kwenekia bunabeire kawikirana boigona bagakurwe segeto gochiase abalimi bekemeri kya mauga na boigo ebimeri binde na kubaganya kugenderera n'uburimi bwabo bunenchira Eyemo yo wekinya muri Keito Mildred Mumanyi no roboti urwaso bwagare. Buna eribotambe kero mwaka etariki Eyemo y'omutienyi ogatano na limo nigo Ensa ya Kenya egochengera lituko yanyorete obusibore bose Madaraka Day ase bono rero yaringe emyaka 50 no mokuru akonyora obusibore ase bono omuyega bwokulichengera lituko elyo okorekana ase chi county au ase boigo county ya Kisii etatugwa magega asomoyego yum nigo omugavana bwe county ya Kisii Simba Arati asengwana yaye akwanira sector y'oburemi asebono abasegeta abalemi bekemeri kya mauga koregenderera kubeka omukyobo ase ogusimeka amauwa ayo ekiagera nigo anyorire chiro aseboigo akwanira igoro y'ebimeri binde buna avocado. We have engaged investors to facilitate farmers to access quality inputs, extension services, among other support services. As we promised on our Paredram production revival strategy, I'm happy to announce that already in partnering with the Paredram Processing Company of Kenya, PPCK, we have rolled out an ambitious drive to have farmers in potential areas to return to Paredram farming. I urge farmers in Paredram growing areas of Kisii to take advantage and take up this initiative. The avocado processing factory at Kisii Agricultural Training Center ATC is already in operational. This is courtesy of agreement between the county government of Kisii and Afo Fresh, an investor. Boigo nigo omugavana akwanira igoro ye magendero aliagenderete kwenekigwa imeye county asa akwanira igoro ye chipara au imeye chiwodi chonsi icho chigenderete korosigwa asebono chiri chipara 50 nomo na isano na isatu. Aware that due to the continuous rain, most of the county roads are in poor condition and in need of continuous grading. I'm pleased to report that we have awarded contracts for construction of 68 roads throughout the county. I know there were air roads before. There will not be an air road. You will not be paid for not working. We'll pay you for the work done. Ase chinga kiecho nigo omugavana ateba buna serikali yaye abekire chishiringi chimilioni 3 asekera ewodi ase amangana y'echibasari gochia ase abaruki wabechi secondary ase boigo abenekelia buna asa matukale bosio na chikwenekya buna mbanyore chishiringi chimilioni 5 asekera ewodi asomorubelio yo. Already we have assessed the bursary application and soon we are dispersing a total of 135 million in bursary for secondary schools, whereby each ward has been allocated to 3 million. But for the forward budget, we have done 5 million for each ward. Ekero Ensa ya Kenya egendete guchengera lituko ya chagite kwegambera bono nigo county ya Kisii nero etatugwa magega ase ogochengera omuyega buno yo ase abange bekirana ase getiki ya Gusii Stadium na kwetegerera gosena kwenekia ekyo mugavana arachikonyara kwabako bakorera ase amatuko arebosio nigo omugavana ayenekia buna na chikwenekia buna amagendero nakore gwokoboko no mugavana arati muri Keito Ndemo Stephen na Mangi Orenta mochiri buchaba benyi be county ya Kisii kurwebirengo au baikirana segeti kya Gusii gochenga umuyegora uno mugavana Paul Simbarati. Wetongo ya ito ekampi ya ito onya watere sama genere rogo ikabweke ye
Omujumbe bwe county ya Kisii ase bunge nene Doris Donya Aburi nigatume kwa moyegorero konyara kogikirie bilioni bo ya finance bill 2023 asaru eira yo konyekana engana yagwo koboko no mugavana arati. Mimi kama mama county, I want to assure you from Kisii Stadium, I'm not going to pass or vote for the finance bill. Sababu kila kitu ni tax. Lakini sanitary pads ambazo watoto wetu wanatumia tax iko juu. Kwa hivyo hakuna kupitisha hiyo finance bill, wenyewe wataona vile wataishughulikia. Sisi tunaupinga. Hakuna vile mwalimu anafundisha kule Nyachogochogo, kule Nduru, atakatwa shilingi ama 3% of his salary iende kujenga nyumba wapi? Nairobi. Watu wa Nairobi wajenge manyumba ya kwao, na sisi tukiamua kujenga huku tujenge yetu. Arati nigarorekanire gutagokira kiria tebrene ndamwamukoru asegati abana siasa korue county ya Kisii abo barorekanire kumubekera liberera asobokoleri bwaye. Ngenjo te baramboli mbaligeri milioni 200 babeke mebuko yabo na litora babasani. Onye nekibesa ndaje kurusinge abana siasa bami ntutwakire na barabwekura tindi tayari ndaje wadenga gendera kondama onye murate na motu yana lakini moko mocha ni mogo te na motu yana sega singokorera bagusabami lazima togweta na ino nonye liberera ria chinsemo au chia kisiasa kiriroche kaina ime ya Kisii omugavana ndigaye nikirindi komoteneni goikiranie manifesto yaye nonye nibokorwa ase serikali nene gochia ase county yanyorwa goika ase biganja bya county. Money that is coming through the office of the woman rep through GAF has delayed. Hizo pesa zikikuja, kazi moja nitafanya kuzunguka Kisii County ni kuweka boreholes. Nitahakikisha at least tumepunguza kidogo shida ya maji. Ebibebi kole kaneti. Lakini chinga kichendera boto wokiranga ebibebi tigatobisabere. Mbiro bitasaberwe. Biraga ni ebinde bisambwe. Ebinde biyitu kinungu. Mu wanja tokole boyiko. Abantu baito bosubona totige bigendere muna byalenga. Abantu baito nche tayari ko make sure egas tuaba promise ya abeire mu ko moyo Ensa na bera abebiya tubwaterane torolenga kitokorosi Gusii yetu asomo yegorero madaraka dai aiga segeti kya Gusii Stadium nengo mugavana Paul Simbarati na kirivene bunagatia bana siasa kurwa aiga se county ya Kisii komobeta bali vite koruma aiga sobokoreri bwaye asebona rule ira bunekenge komoteneni ase agenda gwate wikirani chira rwetenga kieche campaign ime county ya Kisii ko reporteri entunda emeronge 5 ne moye emega ya madaraka dai kurwa aiga nsemo ya Gusii Stadium e county ya Kisii erietariane Ndemo Steven. Miamono Ndemo Stephen ase orobotiuru nomurikecho Josephat Amisi nabagawikira nase ebunke yabo machoge chache county ya Kisii ase agotumanya buna umuyogo yoni gokorekana asensemo ya Gakero complex grounds ase sub county ya Gucha nabanta bangeni go beso kyawikirana korende tigatoiwe nara yakorekana ase umuyogo yo nase eskuru ya Gakero. Ase abamenyi anene bense meyo banyarako bagwesokia na gwikirana ase getiekyo ryo gochengera litukulia madaraka day ngati ababasae abwanene banyarako bakuboria eserikali nyarako bekobeka emeroberio elikoena na emeremo gochia seke golie kiegeke. Mimi nikiwa hapa kama kiongozi wa bodaboda, I promise you nitaenda kushirikiana na vijana wangu wale ambao tunashirikiana tuanze kuwarudisha shuleni, wengine waende vocational training centers. Nimeona kazi nzuri hapa hivi kutoka wa area polytechnic yetu hapa. Pili, kwa industry ya bodaboda ilikuwa mbaya zamani, lakini siku hizi wameanza kureform. Simtupigie makofi jameni. Wetu akona mambo ya housing. Ile housing tunaomba tafadhali kai itawezekana. Vijana hatuna kazi. Vijana tupewe priority. Kama watu kama fundi huko, watu wa mikono, sababu tuko na vijana wengi wenye wametoka chuo
lakini wako tu nyumbani wanaaso tu na hawana kazi ingine. Boigo abamenyi benseme yebo machoge chache niko babolirie serikali enene nyareko baikubwaterane serikali ya county nyareko baikonekia anene oborosi bwechipara asenseme yanyareko babugo chakabene. Bwana DC, hakuna barabara hapa. Ukitaka kuona rami unaenda Tabaka South Mugirango. Ukitaka kuona rami unaenda Wanchani. Unataka kuona rami unaenda Ugembe. Kuna watoto hapa zaidi ya miaka 15 hawajawahi kuona rami. Je, tuko Kenya ama tuko dunia nyingine? Kwa mfano nataka nitoe mfano. Kuna barabara imewekwa Moramu hapa. Imeanza vizuri hapa Eketoto, ikifika ina Ambanyagenge imekwama. Inaenda wapi? Awatoa mtoka nye pale yewochi. Woti yetu mzima. Lakini kuendeleza hii biashara yetu yaonekane lazima tuwe na barabara ndio inaleta wale watu wanauza vitu yao tena wanaenda. Gatia bakori emirimo abanyarako bagwikirana aso muyego yo nigo bakurire serikali na goteba ngati bali gochikoba bakwena noko boko okobutoro gechibesa anene chiri chiko chikoba chigosoa ase obwagachi ubwechinyomba. I want to also talk about the elephant on the room. Mambo ya finance bill. Hii finance bill imeleta shida. Kama walimu wa Isabu County ambaye ninawakilisha tumesema no to finance bill. Zimeongezwa mpaka sasa hata hadi tena wanaenda kutoa nini housing levy. Tunaomba kwamba katika maombi yetu na katika kusukuma kwetu katika union tumeomba kwamba serikali iweze kutusikiza. And for 15 years mtu hajaipatiwa promotion, hajaiongezewa hata shilingi moja. Alafu serikali inasema kwa ile shilingi moja amempatia tena iweze kumkata. Boigo engwana yaye omogavana bwe county ya Kisii Simbarati nigo nyarako bagikobekwa bene no sub county admin na boigo eyaye omuraibwense yanyarako bagikobekwa busibo benyi bensemeyo no deputy county commissioner anene oyibo machoge chache. Otebire nane abana bari abake ba ICD obangire ko bagachira shi school bonse be across the primary schools tani biego babe na sebuse mono tia wacha bagacheru na bara kwa be comfortable sindio kata kamili hali ya kwamba watu wana shauku ya kuishi maisha mazuri na kutaka kupata habari sahihi. Kuripoteri kataseni kia Ndizi TV kurwe constituency ya Bomachoge chache me county ya Kisii eliterane Josephat Hamisi. Miyamono murikeito Josephat Hamisi ase oroboti orwe county ya Nyamira nero tetigiri magega abwaso mugavana bwe county yo Amos Kimuminyari gakora abaraibande na boigabana nchi asogo chengera umuyego Madaraka Day ase egeti Kiamanga Stadium okwana chinga kyecho nyariboni gateona nachikoikerania achira abetega kuriera abananchi anena sensemo yobo chenu chipara amonechsemi asbo igateri negeti Kiamanga ngechigonchoreria erieta. Kuhakikisha ya kwamba eirana alwete asingulisha ya sae nyingikirani. Nongo kuna vile mama tena promises scholarship so far nimbwata bana 450 kureme cheme taka kile awards. Gusii was a from 1 and 5. We got a for 4 after 2 years. Nimbana abane rumoja na saidi tawaso nikiagara education is the best equalizer. Chinga letari. Mtu abekani jikoliko FIF Facility Improvement Fund. Eliye minute chibeza chimongwaka na amanga. Yomokola chitumia. Mwagule chiatumeka manga. Yabita wikona marioga yama kama kenechi yoza vitamine. Wajumotumbi kongo bilo chikobora.
lakini nipe komenta maliongo na ndio wana uchakele wiki utobaki mariona na hivi nipe maliongo abantu watu warangi zaidi ibara ngeko na operational chano asetira area nimate nyakatari ya mangaga ya nyoro ya contractor ya lego ya wate shida lakini wanakuwa wachie bora in the next 6 months we can go to them amana mache alibata ona water ingama ngato wamji songo zeto Eyemo mumatenera ya se approve school iyendenera jaketani amagana yaketani yomati eba hetego ekona imamo kibase ko Mwancho muligereria yo munanda mange no tukenyora senchera yo wekira nuchi koraga chinse isato gati abengwana yo murai wense asegeti kya mu stadium imeye county ya Embu chinga kichogo chengera omuyego yo omadaraka to basa uskare gendera kubwatia mirobero yonsi ya Ndizi TV eri etariane Everline Osero.